Nos ta na final di aña escolar, unda nos ta bezig cu nos graduadonan. Awe e graduadonan mester a bin firma nan diploma, anto nan ta huramenta. E unit di nos ta salubridad y servicio, dus tur e opleidingennan cu nos ta brinda, nos studiante tin di haber cu cosnan hopi personal di e cliente, di e pashent of di e bewoner cu nan ta bay yuda den nan futuro profesion. Na e unit aki, Salubridad y Servicio, e opleidingennan cu nos ta brinda ta opleiding di verzorgende, opleiding di verpleegkundige. E verpleegkundigenan nos tin zowel cu a haci opleiding den dia, banda di esey opleiding na hospital. Dus nan ta traha y studia. Tambe nos tin e opleiding apothekerassistente, nos tin sociaal pedagogisch medewerker, zowel nivel 3 cu nivel 4. Nos tin 7 diferente grupo cu a firma nan diploma y tambe cu a huramenta. Awe nan a huramenta cu señora Roslin Angela, cu ta inspector di geneesmiddelen. E a tuma e lugar awor aki di minister Dangui Oduber, cu no por ta presente awe. Dus dilanti di señora Angela, e studiantenan a huramenta. E studiantenan cu no a logra caba e opleiding aña aki, nos kier wak boso bek pa boso tambe caba boso opleiding pa por brinda servicio den nos comunidad of sigui studia. Na esnan cu a caba nan estudio aki na EPI cu ta bay traha, hopi exito. Na esnan cu ta sigui studia, hopi exito y nos kier wak boso bek na Aruba pa eherce e profesion.